Saan yung pig? Siya. Oh, yun, oh, pig. Opo. Oink. Ayun, oink, oink. Oink. Oink, oink. Nah. Pig, ano? Hindi pa na yun, nagpaka siya. Bilis, Nah. flashlight mo. Pig, oh, pig. Pig. Oh, ano? Pig, oh. Sige, dito. Ayun na eh, flashlight mo na. Pig. Pig. Oh. Naghanap ng pagkain.